Kardom Karbi Anglong arat aphan sitame, lasi pini ilitum kachethan ponji lake The Standing Boy of Nagasaki pu alam atomo si ilitum chethan ponji. Lasi The Standing Boy of Nagasaki puke alam abangke hadak arleng pen lardamlo pulotangte Nagasaki along inut karjap lep oso pusi pulo. Lasi ladak itum alam chethan damlo pulotangte chejinso meme lapen jumepik hangyang. Dak ke ron alamlo, amutpi alam abangke. Lasi kopuson ma pulotangte labangso atomo chethangpik hangyang lo, nangtum Facebook along sitame theklongji. Alam abangke ilitum thekpon longji, World War II ahut 1945 aningkan. Ilitum langdamlo pulotangte theklongji, halaso ahut America atum pisi keklemlo ma pulotangte atom bomb ponsi alangtum haladak Japan along paklodamlo. Kechengsi ke Little Boy pu amen irponsi Hiroshima along paklodamdetlo. Labangso aphi ke puthot paklodam thulo, lake Nagasaki alongsi alangtum atom bomb paklodamlo, amen irponlo Fat Man. Si halabangso bomb paklo pen ajok penang atum ke apran damlo. Apai apo ave atum avelo, penang an atum ke angjir a-ik ave atum avelo, lapusonsi jangre atum sitame dopik hangyanglo halabangso ahut. Lasi thik halabangso apor ahut inut a-oso dolo pusi pu. Halabangso oso kopilo ma pulotangte abong akibi si alang anung chebakap bapon kingsi line along patidunlo pusi pu. Lasi halabangso a-line ke kopine keron a-line kali, sang keron ma kecho ahormu keron lapuson a-line kali, kopilo ma pulotangte me keplong adim pusi pu. Halabangso ahut monit atum lapu-an thilo je me kacheplongji aphan sitame akesung kedo-anlo. Lasi halabangso ahut apharo pharo atumsi a-line dolo. Lasi halabangso si labangso oso sitame abong amuso aphan chebadun kingsi aphi isi si dodunlo pusi pu. Pi apotlo ma pulotangte abong abangke apran damtanglo. Apotsi me keplongdunji aphansi hadak a-line along dodunlo. Hadak pen karjapdun, alangli penang an arni kangthim aporsi arjapdunlo pusi pu. Lapen ke haladak ke monit atum kedopik pen ajoksi adim sitame long-un-dereklo. Si halabangso apor ahut inut asepahi abang adung damlo pusi pu. Adung damlo, arjulo. Nang ardikde ma, pedap pen akarjap pu, nangthang sose ma pu. Si alang abang thakdunlo, hadak itum langdunlo pulotangte areng kelok pensi tok, "He is not heavy, it's my brother," pusi alangli thakdunlo pusi pu. Lasi lake ardikde, lake nebong pusi alangli thakdunlo. Lasi nebong ke nephan ke ardikde pusi alangli thakdunlo pusi pu. So alam karjulong pen amatsi halabangso asepahi sitame amek kribu phruplo pusi pu. Athe kopi apotlo ma pulotangte labangso oso an akibi oso sitame amuso aphan chebaponsi lusuni alang hadak arjapdunlo. Bang kethe atum alangtum me kacheplong ko-an one a-line keding alongsi alang aphi isi si arjapdunlo sitame alang abong aphan arum bikok ke pusi pu. Alang aphang along ba kinglo ba verlo pusi pu. Nangtum aphan neli a-photo along sitame nangpaklang ponji. Lalo lasi penang an atum ke labangso atomo isi inspiration asonsi langponlo pusi pu. Lasi labangso amohor theklong pen, labangso alam arjulong pen, penang an atum ke isi ning keperung, ning kecheperung-i alam asonsi nangklanglo pusi pu, labangso oso pen ajok. Athe halabangso ahut bomb keklo pen ajok ko-an ne alakh amonit thilo, apran damlo. Lapen ke labangso radiation pen ajok sitame penang an atum sitame apran damlo. Abomb keklo pen amat ke la-an amat thithe sitame aphi a-radiation pen ajok cancer keso nanglonglo, kaprek kaprek keso nanglong atum nanglonglo lapen penang an thilo. Si halabangso apor ahut je ning kecheperung aphan, je kacherap seroi aphan, je kithilot aphi an sitame kacherap seroi aphan, je kache-o-edetji aphan, kachinghonverji aphan, khei aphan kachinghonverji aphan, halabangso lapusonsi isi inspiration ason ning keperung alam asonsi labangso oso atomo pen nangklanglo pusi pu. Athe lapu-an akibi abang sitame abong thi-etlo tema sitame che-o-e si abong aphan alang me plongdun pame pusi pu. Lasi halabangso oso along charlidun nangjilang pusi halabangso lapusonsi inspiration nangklanglo, je itum kacherap seroi, itum methang aphan chelang vokvera, khei isi kachelang nangji, lapuson alamsi laso nangklanglo pusi pu. Lalo, lasi penang an adim along ke kepardon thap ta thek. Athe pi apotlo ma pulotangte ilitum Wikipedia along langdamlo pulotangte ahoklo tema oso ke ahokveklo. Sitame lapuson ke thakthedet ta thek. Sitame halabangso ning keperung aphan pusi lapuson tokponlo. Lasi ahokpet alam abang ke lalo je halabangso ahut inut American amonit si labangso photo enlo pusi ilitum Wikipedia along sitame longponlo. Lasi halabangso American ke komatlo ma pulotangte lake US Marine Corps along hadak keklemdun abangphu pusi pu. Amen ke kopuson ma pulotangte Joe O'Donnell pusi pu. Alangli si labangso photo enlo pusi pu. Alangli hadak keklembom ahutsi alangli theklonglo pusi pu labangso oso aphan. hadak a-line kepatidun, a-line along kedodun, lapu-an a-line keding along abong aphan chebakapsi alang theklonglo pusi pu. Si alang pulo, labangso oso aphan ketheklong pen prekjek pusi pu. Kopisi keprekjeklo ma pulote penang an atum ke abihek thek amar atum pen alangtum kejui kachelem kadokave si theklong. Setame labangso oso aphan lang pamelo je abong ke angphun janglak si do pusi pu. Angphun janglak si do lapen anung bakap pu. Amatsi lang pame pangthek pamelo, kopilo ma pulote apran dam-etlo pusi pu. Lasi langdundinglo, halabangso oso aphan haladak asepahi atumsi dengdunlo, endunlo lapen ke me plonglo pusi pu. Me keplong ahut an sitame labangso oso damde pusi pu. Me plongbom ahut an sitame damde pusi pu. Arjapdun themsi abong aphan me keplong chelangdunding pusi pu. Chelangdundinglo, angtur chebapdunhet pusi pu. Amek er renran si do pusi pu. Si hadak penang an atum ketokpon sitame do. Je labangso oso anukan pen sitame avi kejang do lapen ke amek sitame er renran. Lake kopi apotlo ma pulote halabangso a-radiation apotsi labangso oso aphan sitame roponlo pusi hadak pe ketokpon sitame do. Je alangli abong aphan la-an kachinghonlo je hadak langdundingsi me keplong ahut an sitame angtur chekorhetsi dolo pusi pu. Angtur chebamhetsi aning keduk. Jo lapuson. Lalo alam abangke ahokpet abangke halabangso, labangso American Navy Corps amonit si alanglisi, Marine Corps amonit si alanglisi a-photo endunlo lapen labangso aphuthak article sitame publish lo. Lapen labangso alam penang an chethanglo je pini arni an sitame labangso alam kachethang abangke jutjedetlo. Lasi neli pudamji, thik lapuson thakthaksi pini ilitum Karbi Anglong along sitame lapuson a-osomar do. Neli puji, ilitum Karbi Anglong along ke atom bomb ke nangklokle tema. Atom bomb ke nangklokle, setame political bomb si nangkloderlo. Kopi apotlo ma pulo tangte pini arni ilitum Karbi Anglong development pik, development olo, chelar olo pusi hangjolo. Setame pini arni sitame ilitum penang an adim kelang damlo pulote, ahoklo ilitum government pen kenangpilo je right to education pu alam. Je school kedun kadokave lake akejoi. Je bihek thek atum aphan sitame alangtum kacharli aphan an ke penang abang deng an aphan ke alangtum akejoi do pu alam. Setame pini arni education kacharli longle, school ahem dongdun ut longle osomar sitame dolang. Lapen tovar kon, itum inghan inglumrang inglumrang keso ke-un-e kachevan ta nangcharchong nangseset sitame dolang. Kopi apotsi neli pudamlo ma pulo tangte lake ilitum non het jong arjudun longji, je West Karbi Anglong. West Karbi Anglong along alam itum Homoi pu a-page along langdunlo pulote theklongji, alangli ha konane pen Guwahati pen akonane pen vangsi ladak Karbi Anglong along labangso lason a-oso do pu arjulongsi alangli vanglo. Lasi konatlo ma pulote West Karbi Anglong, Borkok Hanse Rong pusi pu, haladak, komatlo ma pulote a-oso amen ke Romon Teron pusi pu, alangli ningkan arta 13 avelang. Alangli mena sitame akeso do, amahang sitame amek angpram saide, ilitum a-video along sitame langdunlo pulote theklongji. Setame alanglisi tar chubuchot pensi amumar atum aphan pacharlilo pusi pu. Amumar atum aphan school padunlo pusi pu. Arta ko-anlo pulote ningkan 13 avelang. Lake mo pen a-oso aphan son, The Standing Boy of Nagasaki along aso a-oso son thakthak itum akacheprek thangnat avelo. Pini arni ilitum along atom bomb nangklokle tema, setame labangso oso amumar aphan kachelang nang ningkan 13 pen. Amena school dunde set, amena ke lusuni suni tar kebu loklok pusi pu, tar kebu pensi choyorpo lapensi chopo. Haladak kedo adim kedoji kalo, alangtum aphan kacharliji aphan me an ta ave pusi pu. Current ame an sitame ave. Lahenlo ma ilitum a-development. Tangte pini arni ilitum along sitame lapuson a-atom bomb si nangkloronglo. Alang kopuson pensi la-an keduk longrelo ma pulo tangte alangli po sitame avelo pusi pu. Lapen alangli pai sitame konane chokadunjui. Apotsi alangsi amumar atum aphan banghini aphan sitame chelangponlo. Lo pacharlilo pusi pu. Neli kepudamji pu abangke ilitum Karbi Anglong sitame kethek kere atum dopik, tangka kedo atum sitame dopik. Setame itum ingthin chepalangnolo. Halabangso oso aphan theklongledetlo ma. Ko-anlone amena si chepangreng, amena si kecho ke-un aphan kachiri. Me lele, lang lele, jinso meme, alang mena keso an sitame chepame thekthe, setame abong atum aphan alangsi chelana bomlo. Lalo, chijinso meme khangjang, lasi ilitum along sitame leng kethe atum sitame dolo, kethek kere atum sitame dolo, setame pini arni ilitum ke la methang adim along ahem akomrai along longle dongjok plotlo amatsi itum ke development o chitinkok. Setame ilitum hala tok ano kedo atum akesung alam abangke ilitum chinidundepin. Alangtum ke kopuson son, kopuson achethe a-life pen dong alangtum kedolo ne. Si pini arni inut abangphu pen ajok paklang pontanglo. Social media along setame, Homoi pu page along, YouTube setame do alangli. Dak dak setame ilitum a-video abangke thekdun longlo. Si jinso meme, lake isi example cholang. Thik lapuson thakthak si dopikjilang. Hula Nagasaki along le crore crore, lakh lakh amonit kithi. Hadak kapajangre atum a lakh lakh do. Thik lapuson thakthak si ilitum Karbi Anglong along setame Lapuson thakthak osomar dopik lang. School ahem anta dongdun longle, kacharli pu ahormu kechinidunde pin atum sitame dolang. Athe tovar me kelele adim sitame dopik lang. Lalo, lasi nanglitum kopuson ma nanglitum akamatha nangli pachinitha, neli kamatha dam ateng pulotangte, ilitum kelang damlo bangta arleng kethe atum ke epai po atenglo. Epai po jongsi nanglangle, nanglanane pulotangte, itum ke kopisi dolang. Itum adet ke kopisi manlang. Nanglitum pen le nangpachininon comment section along, neli la-ansi pini thanpon thekchotpo. Kardom.